Miiya, miiya, miiya. Ya, kagba yi nɔ nu. Miiya, miiya, miiya. Ya, kagba yi nɔ nu. Ole nɔ ya gba mi nɔ nu. Ata Nyɔŋmɔ abi bo sane. Ole nɔ ya gba mi jɔji bi ya kolo ji. Kɔnɔ kɛ la kɔmputa tamɔ yilɔ ni okpa. Ole nɔ ya gba mi nɔ nu. Ata Nyɔŋmɔ abi bo sane. Ole nɔ ya gba mi jɔji bi ya kolo ji. Kɔnɔ kɛ la kɔsa ko tamɔ kala ni oku. Miiha Ablade abii fɛɛ omanye kɛ afi oo afi, akɛ wɔyɛ afi mli yɛ Ga-Dangme kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, miiha mɔ fɛɛ mɔ afi. Ni wɔkɛ fɛɛ afi saŋŋ nɛ, nibii pii yaa nɔ yɛ maŋtsɛyeli gbɛjianɔ. Ni eji naagba kɛha mi akɛ oblanyo fioo. Kɛjɛ be ni ato mi maŋtsɛ, ni eji almost 10 years nɛ ni ato mi lɛ, mikɛ mihe fɔ shi, mitsu nii kɛha maŋ, Nungua, Obi, kɛ Kpone yɛ ni mijɛ nɛɛ, mifee nibii pii kɛwa. Ni nibii ni mifee nɛɛ fɛɛ sɛɛ, yijiemɔ moŋ baaa, shi jeee atsale kɛ nibii nɛɛ daa nɛɛ wiemɔ sha. Mitsɛmɛi ni yɔɔ Nungua daa nɛɛ wiemɔ sha. Akɛbaashi mi moŋ. Oye afi. Lɛɛlɛŋ mɛi pii naa mi afi lɛ, matswatswa abi mi nibii pii. Nibii pii etee nɔ. Mijwɛŋ he yɛ mishia. Mikwɛ akɛ, ah, Nii Nungua efee, eyasra Oblempɔŋ Nungua Nii Alabi Jɛŋɛ ni ji ekpaa Nungua Maŋkralo. Ŋɔɔ wula gbi. Shi wiemɔ ni mina yɛ video lɛ mli lɛ, eyaŋɔɔ naa. Ejaakɛ Nii Nungua, mitsɛ ni. Ŋmɛnɛ kɛ egbe shi lɛ, abaasɛɛ ehe, abaajɔɔ lɛ Naa Nungua shia. Mi hu, ŋmɛnɛ kɛ migbe shi ni miyɛ Nungua, yɛ ni abaajɔɔ ehe, ni akɛ mi baaya maŋ jara nɔ ji Naa Nungua shia. Nii Nungua mikɛ lɛ fɛɛ jɛ weku kome mli. Mina lɛ akɛ mitsɛ, shi ekolɛ lɛ eleee lɛ nakai. Hewɔ efee nibii pii kɛshiɔ mi. Ekolɛ daa afi maŋ jara nɔ, kɛ miyana lɛ akɛ mitsɛ miyanyɛ, ebaajɛ mi. Ebaasumɔ akɛ eshwie mihiɛ ashɛ maŋ hiɛ. Mina lɛ akɛ mimaŋtsɛ. Hewɔ nibii pii etee nɔ. Kɛjɛ maŋkralo ni shwamɔ mi, ni aŋma lɛta kɛjɛ e-office akɛ akaha ni mibashwa nii yɛ Sanshi. Miye nɔ pɛpɛɛpɛ, miyashwa nii yɛ Sanshi. Yɛ ni policefoi kɛɛ mishwa, miyashwa yɛ jɛi shi. Yɛ ni akɛɛ mishwa yɛ jɛi kwraa, atswa mi tu kɛtee kɛtɔi. Ni gbɛ agbeɔ mi yɛ agbakai mli nɛɛ. Shi Yehowa diɛŋtsɛ wo enɔ jogbaŋŋ. Nibii pii etee nɔ. Midamɔ shi yɛ Nungua maŋ naa kɛtswa ta pii. Ni jeee mi diɛŋtsɛ mita ni. Shi maŋ ata ni adamɔ naa. Yɛ video lɛ mli minu ni ekɛɛ oo, maŋkralo shɔnɔtalɔ shi, maŋkralo lɛ ni enyiɛ, mɛni hewɔ ni ato. So akɛ ekolɛ ehiɛ kpa nɔ fioo, oo ni ehiɛ kpa nɔ fioo, eyɛ shi ba mi lɛ, makai lɛ. Almost about 6, 7 years nɛ. Ni wɔbaaye Nungua maŋkralo yɛlɛyeli yɛ Nungua kɛ Oyibi fɛɛ. ekpe shi yɛ Nungua, ni wɔ fɛɛ, majiatsɛmɛi kɛ maŋbii fɛɛ ba ni wɔshi kpee lɛ. Nungua Maŋkralo sɛi diɛŋtsɛ yi shi. Ekɛɛ etao shia maŋtsɛmɛi, shia maŋtsɛmɛi ni ato fɛɛ, etao mɔ fɛɛ mɔ. Ni nɛkɛ mibɛ jɛmɛ. Ni atamɛi oblanuu ato maŋtsɛ moŋ, wɔshi wɔhiɛ fɛɛ wɔ flɛflɛ, wɔnyɛ ashi kpee moŋ, shi wɔnyɛ maŋbii kɛ nii. Ni atswa wɔ akɛ atao wɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ nyɛmimɛi ni akɛto wɔ maŋtsɛ nɛɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ tee hiɛmɛiji a. Tsi mɔ tee hiɛmɛiji a, bɔ atswatswa wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔba wɔta shi nakai gbɛkɛ mli. Kɛjɛ ŋɛ wɔ hiɛmɛiji fɛɛ. Amaŋfɔ kɛ sashi tsɛmɛi fɛɛ ni bafata he ni akɛshiɔ kpee kɛha Maŋkralo sɛi, mɔ fɛɛ mɔ yɛ jɛmɛ. Ni sɛi ba, mɛni ji eshɛ wiemɔ? Eshɛ wiemɔ ni ekɛba ji akɛ dalɛ emɔ Maŋkralo lɛ. Hewɔ ni dalɛ emɔ Maŋkralo lɛ, bɛ afee kusum koni atao oblanuu fioo. Ni oblanuu fioo lɛ, akɛ lɛ ata Maŋkralo lɛ shɔŋ. Nibii ni Maŋkralo lɛ feɔ fɛɛ koni akɛ oblanuu nɛɛ anyɛ afee, ejaakɛ dalɛ emɔ lɛ. Ni nii ni abaashwa enɔ shɔ leebi lɛ, Maŋkralo lɛ nyɛŋ ni eya ni eyashwa, hewɔ afee kusum lɛ. Lɛɛlɛŋ jemawɔŋ bawie, ni ji Azumah Kweku Kokodi Ako. Ebawie, ni ebawie lɛ, ebawie fɛfɛo. Ni ebawie nɛkɛ saji nɛɛ, wɔmɔ mli nakai. Shi tsɛmɛi kɛtsuuu nii tsɔ. Ni wɔshi kpee ata, enɔ jetsɛremɔ. Enɔ jetsɛremɔ hu lɛ, leebi dani abaashwa nii kɛ nii lɛ, wɔyɛ jɛi, asaa he kɛ nii. Ni wɔjemawɔŋ Tele, Tele lɛ diɛŋtsɛ yi shi kɛjɛ maŋ mli kɛba sɛi shia, hiɛmɛiji lɛ fɛɛ ta shi yɛ jɛi. Mɛni shɛɛ wiemɔ Tele lɛ kɛba? Shɛɛ wiemɔ ni Tele lɛ kɛba ji akɛ Maŋkralo lɛ nyɛŋ eyashwa nii lɛ. Ni hewɔ ni Maŋkralo lɛ nyɛŋ eyashwa nii lɛ, bɛ ato oblanuu. Afee kusum aha oblanuu koni aha ni oblanuu lɛ aya ni eyashwa nii lɛ. Abaye nɔ kpai kɛ nibii. Shi fɛɛ sɛɛ, tsɛmɛi hu heee awooo mli. Ni hewɔ agbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Abawo nishwamɔ. Ni abawo nishwamɔ, Maŋkralo lɛ, ebabɔi nishwamɔ. Ni ebabɔi nishwamɔ kɛya, wɔje shishi. Ebasha Nungua blema shia lɛ kɛ weku shia lɛ ni yɔɔ Nungua fɛɛ. Ni eshɛ Okwami Saanaa, ni eshwa maŋ Tele mli yɛ Okwami Saanaa pɛ, ekɛɛ hɛ mli, Maŋkralo lɛ kɛɛ hɛ mli fɛɛ shã lɛ. Shi enyɛŋ eyashwa dɔŋŋ. Jɛmɛ ni abaye kpai, ni abafee kusum, ni akɛ nishwamɔ wo wɔshia jaasetsɛ dɛŋ koni etsa nishwamɔ nɔ, eyashwa shweshweeshwe, wɔkɛbagbe naa. Wɔkɛbagbe naa, bɛ ebala akɛ bɛ kpeshi lɛ kɛ nishwamɔ gbi lɛ, shɛɛ wiemɔ ni Maŋkralo sɛi kɛ wɔjemawɔŋ Tele ni ji Gbɔbu lɛ papa, Gbɔbu papa Tele lɛ, shɛɛ wiemɔ ni ekɛba. Bɛ wiemɔ yɛ mli akɛ Maŋkralo lɛ nyɛŋ ni eyashwa, hewɔ lɛɛlɛŋ nyɛŋ ni eyashwa. Hewɔ bɛ esa ni wiemɔ nɛɛ akwɛ mli. Akɛ Jeŋ We shia kɛ Omanfra. Jeŋ We shia hiɛmɛiji lɛ sɔŋŋ kpe for almost 3 months. Ni agbɛnɛ ahiɛ mli, namɔ ji mɔ ni abaato Maŋkralo shwamɔtalɔ nɛɛ koni etsu nitsumɔ? Ahiɛ mli aahu ni akɛɛ oo, Maŋkralo sane lɛ, Tata Akumbii lɛ amɛnii ni, ni ji Oduawe. Wɔbaakɛ sane lɛ aha Tata Akum weku lɛ kɛ Oduawe bii lɛ koni amɛya ni amɛyakwɛ bɔ ni amɛbaafee koni amɛbaana shwamɔtalɔ. Wɔkpe nyɔɔŋ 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 teŋ. Maŋkɛ three pɛ akpe. Ŋjɔ kpo ni abaatswa mi kɛbaajɛ kpo. Akɛ akpe. For 3 months ni wɔmiikpe. Aba nominate mɛi ejwɛ. Mɛi ejwɛ nɛɛ ni aba nominate lɛ, mi, Sɔfo Agɔmɛda, Nii Alandan, bianɛ Nii Lashibi, kɛ Joshua Alabi, Honorable Joshua Alabi, mi uncle. Enyɛmi nuu ekome, wɔ ejwɛ nɛɛ aba nominate kɛha maŋkralo shɔŋŋ. No hewɔ ahiɛ, nyɔnyɔ te, nyɔnyɔ te. Naagbee mli aahu lɛ, ni agbe naa, Nii Alandan baje yɛ, eyaakɛɛ eya Nii Lashibi maŋtsɛ. Yoo, ebaje yɛ. Osɔfo Agɔmɛda, lɛ hu wɔhiɛ kpee mli, wɔhiɛ kpee mli aahu lɛ, lɛ hu ebaje yɛ. Honorable Joshua Alabi, enyɛmi nuu lɛ, kɛ ewekumɛi aside lɛ, amɛkɛ amɛ, dani amɛpapa baagba, amɛpapa kɛ maŋkralo yeli kɛ nibii lɛ, amɛkɛ amɛ yakawo. Mɔ bɛ ebashwɛ, ŋkome too. Tsɛmɛi bamɔ mi, nyɔnyɔ te, nyɔnyɔ te. After ni a agree lɛ, eba esa ni a present aha maŋkralo lɛ, koni eha lɛ diɛŋtsɛ final verdict. Aba present aha lɛ. Ekɛɛ oo, akɛ Frankwa ni, bata ŋshɔ nɔ lɛ, lɛ emɔ mi. Atee back kɛha jɛmɛ we hiimeji abɔ amɛ amaniɛ. Amɛ fɛɛ mɔ kɛɛ oo, amɛmɔ mi. Akɛ that time diɛŋtsɛ, before that lɛ, midamɔ shi. Sɛɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ, yɛlɛ yeli kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, midamɔ shi ŋkɔ gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ jogbaŋŋ. Wɔ akɛ, bɛ mɔ ni gbɛ ŋshɔ. Ewɔ, ejɛ maŋkralo nɔ. Wɔbaaya lɛ hegbɛ. Lɛɛlɛŋ, abafee kusum. Amɛfɛɛ fɛɛ, jaasetsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ, amɛfɛɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ bata shi. Abafee kusum lɛ, afee lɛ pɔtɛɛ diɛŋtsɛ. Afee lɛ pɔtɛɛ. Ni agbe naa, before ni abaafee diɛŋtsɛ, ni Nuŋua bɔbɔ amaniɛ. Ni agbe naa hu lɛ, mi, Asafoatsɛ Ofina, in that time lɛ, lɛ ji Asafoatsɛ Kakai sɛɛkwɛlɔ. Kɛ Bɔtɛ Kuma. Kɛ wɔ hiimeji lɛ ekomɛi. Akɛ miba palace lɛ. Akɛ mibatsɔɔ bo akɛ bɛ, nɔ ni etee nɔ nɛɛ kɛ amaniɛ ni yɔɔ mli fɛɛ. Enɔ daa kɛ nibii fɛɛ ni yɔɔ he fɛɛ. Akɛba ni akɛbabɔ bo amaniɛ. Ŋaa ni yɔɔ he hu bo owo. No sɛɛ ŋkɛ bo etsu nii. Akɛ maŋkralo shɔŋŋ. Wɔkpe yɛ maŋ jaa nɔ. Nibii pii etee nɔ. Shɔŋŋ wɔhe po. No hewɔ maŋkralo shɔŋŋ. Makpa fai. Kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ Nuŋua. Ni amɛyiŋ fɛɛ amɛshikɔ shikɔ. Oo, ŋmɛnɛ ashwie mi yɛ nɔ. Ŋmɛnɛ akɛ ni eshwa ni afee kusum amli akɛ maŋkralo lɛ bɛ, aloo enyɛɛɛ efee nɔ ko lɛ, mi ji mɔ ni esa ni mafee. Shi kɛ be fa lɛ shɛ pɛ akɛ oo, akaŋmɛ lɛ gbɛ, akɛ ni efee nɛkɛ, akɛ ni eshwa nii, akɛ ni eyata akpakai mli, akɛ ni afee nɛkɛ. Kɛ nii. Fɛɛ Nuŋua diŋ kɛha, kɛ tsɛmɛi, kɛ sisai, kɛ jemawɔji fɛɛ ni yɛ. Mɔ ni nuuu shishi lɛ, bɔ ni atee lɛ ni afee lɛ nɛ. Ni awo maŋkralo shɔŋŋ nɛɛ. Ŋkahɔko Nuŋua shikpɔŋ. Ŋkakɔko Nuŋua shika. Ŋkatswako mɔ ko jio. Ŋkafeko nɔ ko efɔŋ. Shi moŋ maŋkralo gbɛhe ni wɔwo nɔ. Kɛ ato maŋkralo shɔŋŋ, lɛɛlɛŋ maŋkralo lɛ enyɛ moŋ. Shi maŋkralo nitsumɔ kɛ gbɛjianɔtoo lɛ, jeee nyiɛmɔ pɛ. Nitsumɔ yɛ he jogbaŋŋ. Enyiɛ. Mitsɛ, ni ji Oblempɔŋ Nuŋua, enyiɛ, ewie, efee nɔ fɛɛ nɔ. Shi nitsumɔ yɛ he jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni no e-age, kɛ he ni eyafee eshɛ, kɛ woji amli, jemawɔji lɛ kɛɛ atao oblanuu koni eba ni ebatsu. Ŋkɛ Nii Nuŋua bɛ biɛ. Mina lɛ akɛ wiemɔ, ŋɔɔ wala gbi. Nɔ ni mile pɛ ji akɛ, ŋɔɔ wala gbi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ bajɔɔ mɔ. Kɛ mɔ ko kɛ mɔ ko yɛ bei po lɛ, nakai ŋɔɔ wala gbi lɛ, atsɛɔ bei lɛ, ni asaa, ni nyɛmilɔi, nyɛmɛi akɛ, wɔji afi je shishi. Ŋɔɔ wala gbi no ji the first day yɛ Gamɛi kusum gbɛjianɔtoo lɛ, the first day, the first day of the year, kɛha Gamɛi, Ga-Dangme bii. Wɔ no ji ŋɔɔ wala gbi lɛ, abajɔɔ mɔ, kɛ mɔ ko kɛ mɔ ko bei, akwɛɔ ni asaa, ejaakɛ aje afi lɛ shishi. Shi ŋɔɔ wala gbi, oha mi jɔɔmɔ hu. Okɛ mi yɛ fine. Kɛ onuko ohe otswa mi. Te oyɔɔ tɛŋŋ, te gbɛjianɔtoo yaa nɔ tɛŋŋ. Okɛ mi ŋgbɔ naa natsui kɛ nibii. Nɔ ni oba ŋɔɔ wala shia pɛ po, ni onako mi pɛ oo. Mibinuu nɛɛ, minyɛmi nɛɛ, migbɛlɛ oo. kɛ nɔ ko yɛ koni ata shi koni akwɛ ni ashwishwa nɔ hu, wɔya wɔhiɛ akɛ maŋ kome bii. Nuŋua kome pɛ wɔyɔɔ. Nuŋua kome pɛ wɔyɔɔ. Shi Jeŋ webii akwɛ koni aje. Ntsɛ. Maŋtsɛyeli kɛ kusum feemɔ kɛ nibii lɛ, jeee no ji naagbee kɛha gbɔmɔ adesa. Jeee no ji naagbee kɛha gbɔmɔ adesa. Taflatsɛ, nitsu ni yɔɔ pɔtɛɛ diɛŋtsɛ, jeee nitsumɔ kome. Nitsu ni yɛ fe more than four renowned companies. Renowned companies. Mitsu petroleum nitsumɔ. Mitsu crude nitsumɔ. Mitsu finance nitsumɔ. KPMG, the whole world, Enactus affiliated to KPMG. Continent ko, continent ko bɛ je lɛ mli ni mita shi nɛɛ ni miyako jɛi. Mitsɔɔ universities bii anii across the world. Mitsu lolo lolo. Mijɛ America miba. Nii Dunu. Osɔfo Noah, Bɔtɛ Nii Wa. Nii Sɛɛ Logojo. Kɛ hiɛmɛiji komɛi. Abamɔ mi yɛ maŋ nɛɛ mli akɛ aba abafu minii yɛ Kpone. Asɔŋ abamɔ mi akɛ maŋtsɛ. Nakai nitsumɔ hu lɛ, abɔ bo amaniɛ hu jogbaŋŋ. Ni agbe naa hu lɛ, Nii Dunu mɛi kɛ mi ba kɛbaŋa bo. Be ni akɛnu bo maŋtsɛyeli nɛɛ mli moŋ lɛ, mitswa mihe fã shi akɛ mikɛbaawo Nungua nɔ kɛ Ga-Dangme lɛ fɛɛ. No hewɔ maŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Ghana fɛɛ, akɛ aha mi best chief, promotion of tradition and culture. Ejaakɛ maŋtsɛ ko bɛ ni e-use lɛ diɛŋtsɛ platform yɛ Ghana maŋ muu nɛɛ fɛɛ, ni ekɛ promote tradition and culture. Gbɛhe ni akɛha maŋtsɛmɛi wuji wuji, Tɔgbi Afɛdɛmɛi kɛ Nii Sempemɛi kɛ maŋtsɛ wuji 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 wuji, Oguahinemɛi kɛ nii. Amɛhɔ̃ɔ mi yɛ nakai gbɛjianɔtoo lɛ naa akɛ promotion of culture. Lɛɛlɛŋ nyɛmimɛi fɛɛ yeɔ odase akɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, mibatsake afi hiɛyeli. Otee social media, mɔ fɛɛ mɔ fee. Shi ja challenge. Ja na mɔ kɛ nibii lɛ daa nɛɛ etsɛ. Kɛ wiemɔ sha kɛshi mi. Makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Mita shi yɛ biɛ nɛɛ akɛ Bɔkito Dade yɛ ŋshɔ. Maŋtsɛyeli ji nɔ ni taflatsɛ, ebaafee mi gbɔmɔ aloo nɔ ko. Hewɔ mɛi ni kpeɔ, ni akpeɔ, ni akɛɔ, oo, wɔhe maŋtsɛ yɛ edɛŋ, wɔkpa lɛ, wɔfee lɛ nɛkɛ, wɔkane ebɛŋkɛ gbɔbu wulɔmɔ dɔŋŋ, kaabɛŋkɛ gbɔbu wulɔmɔ, kaafee nɛkɛ. Mi, mi-take bullet kɛha Nungua maŋ fɛɛ. Ni be ni hiɛ be eshɛ ni atɔ hii, atɔ hii ni adamɔ shi. Atɔ hii pɔtɛɛ ni adamɔ shi. Atswa mi tɛŋŋ gbo. Yiŋtoo lɛ ji ŋkɛ akpakai fɛɛ baatswa shi ni magbo. Atswa mi tu. Ghana police bii, wɔle nɔ ni akɛɛ amɛ. Awo tear gas kɛwo akpakai mli. Kɛ wɔje maŋ mli po, yɛ ni nii lɛ yɔɔ, ni akɛ mi ya shia ni jɛmɛ bei bɛ jɛi po lɛ, Ghana police afo mi yɛ jɛi. Alo tear gas kɛwo akpakai mli kɛ mɛi ni tee lɛ, ni ŋkɛ akpakai fɛɛ atswa shi ni magbo. Nɔ ko jɛmɛ wɔjɛ ji amɛwala. Amɛtsɔɔ amɛshidaa wɔ yɛ wala shi lɛ. Sisai, kɛ okpele je ni yɔɔ ŋwɛi nɛɛ, nibii pii etee nɔ yɛ Nungua. Jeee mi mawie kɛha nyɛ. Kɛ nyɛkwɛ, nyɛsumɔɔɔ mi, aloo nyɛsumɔɔɔ nyɛbaana mi yɛ Nungua nɔ. Afee kusum pɔtɛɛ ni akɛto mi akɛ maŋtsɛ. Afee kusum pɔtɛɛ ni akɛto mi akɛ Nungua maŋkralo shɔŋŋtalɔ. Afeee lɛ kɛkɛ, taflatsɛ. Ateee shi nɔ kɛkɛ ni afee. Afee lɛ jogbaŋŋ. Kɛ bei bɛ he ko lɛ, awo jɛi bei. Nungua bɔ ni mihiɛ wa ni miyaa kɛba nɛɛ. Kɛ mikɛ nyɔɔŋ masɛi ni kɛ support bo, ni Nungua aye hiɛ fe nɛkɛ. Eje nii gbonyo. Aloo nii gbonyo. Eje nii gbonyo. So ha ni mabɛŋkɛ bo. Mɔ mi nakai. Nɔ ni esa mafee aha Nungua maŋ, mifeɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Okpe yɛ maŋ jara nɔ, ŋmlɔ kɛ shwɛmɔ, ojɔɔ mi moŋ, shi ŋmlɔ kɛ shwɛmɔ bɛ wɔkɛya. Mitsɛ ji bo. Kɛ bo jɛ weku kome mli. Ofainɛ. Mɛi ni tsiɔ bo, ni okɛ mi afee niseniianii yɛ Nungua, makpa fai. Nungua maŋ, wɔ fɛɛ jeee wɔnɔ ni. Wɔ fɛɛ ni wɔnyiɛ mli akɛ maŋtsɛmɛi, jeee wɔnɔ ni. Jeee wɔnɔ ni kwraa, jeee wɔnɔ ni. You are just stewards. Wɔbaakudɔ, kɛ wɔbi shɛ, wɔ fɛɛ wɔbaaya. Wɔbaagbe naa. Nakai ji bɔ ni abaaye odase kɛha. Kɛ mikɛ bo yɛ naagba, miikpa bo fai. Midamɔ hegbɛ nɛɛ nɔ ni makpa bo fai. Tsɛ mi akɛ obinuu. Mibinuu, minɔ ni ofee nɛkɛ, ofee nɛkɛ, ofee nɛkɛ. Kaaha ni mɔ ko push bo. Ni obi wiemɔ sha kɛshi mi. Ejaakɛ hii lɛ pɛ kɛkɛ wɔ fɛɛ wɔtaoɔ. Ŋmɛnɛ kɛ jeee maŋtsɛ ji mi, moŋ tsake nɔ ko yɛ miwala shi. Ejaakɛ nibii lɛ nyɛjaa yɛ Nungua po lɛ, shwee aŋtɔ shwee. Shwee aŋtɔ shwee. Mɛi ni po mikɛ miwala fɔ̃ shi aha amɛ po lɛ, amɛ po ŋmɛnɛ amɛhiɛ kpaa nɔ, amɛleee. Amɛleee. Nɔ ni pɛ haa mihiɛ nɔ kamɔ pɛ ji akɛ nɔ ko tsakeee akɛ atsɛɔ mi Bɔkete. Nɔ ko tsakeee. Nungua ji maŋ. No hewɔ kɛ ŋmɛnɛ ni tsɛmɛi ni to mi kɛ nitsumɔ yɛ ni tsu kata, amɛŋɔ amɛnii lɛ, oo kɛkɛ. Mibaha amɛ ni makwɛ mihiɛgbɛ ni maya. Ejaakɛ wɔnyɛmimɛi Akanbii lɛ, kɛ barima bɛyɛ bi, wɔmiibɛyɛ nii naa. Jeee nɔ fɛɛ nɔ ni maye mafee. Shi mi ni mita shi lɛ, mibafee eko. Atsɛɔ mi Tɛtsɛ. Nii Bɔte Kofi Fankwa ni ji Nungua Maŋkralo Shɔmɔtalo. Kɔ ibi gɔ ite maŋtsɛ. Tswa ni omanye jɔ aba.